Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Александр Соловьёвез Федерал ӧтчамлэн вылӥ палатаез ӵектыса, депутатъёслы вазиськиз «Единая Россия» фракцилэн кивалтӥсез Алексей Прасолов. Со пусйиз: уно аръёс люкаськем узыр опытэз юрттоз Федерация Кенешын но азинлыко ужаны. Москваын шаермылэсь кулэяськонъёссэ утён но быдэсъян бордын тыршыны. Александр Соловьёвлэсь быгатонлыкъёссэ, улосмылы кулэлыксэ пусйизы либерал-демократъёслэн но коммунистъёслэн фракциоссылэн азьветлӥсьёссы но, но куара сётыны пыриськыны пумит кариськизы. Аслэсьтыз юн кылзэ вераз президент Александр Волков. Со пусйиз: Александр Васильевич сенаторе тужгес ӟеч кандидатура. Александр Васильевич Соловьёв туннэ туж усто тодэ Кун Кенеш ужъёсты, кудъёсыз азинтыны быгатоз табере выжыса, Федерация Советэ ёзчи луыса асьме Удмурт Элькунмы нимысен. Туннэ нуналлы солэн туж трос аръёс ӵоже ужам бадӟым опытэз вань. Малпасько, асьме Удмурт Элькунмылэсь трос поттэм туннэ нуналлы кулэлыко ужрадъёссэ со азинтыны но вормыны, быдэстыны быгатоз. Трос кылъемлыко улосын анай кылэз дышетон калыккуспо конференция ужзэ йылпумъяз. Тодады вайтом, ужрадэ Коми, Марий Эл элькунъёсысь, Венгрия но Финн кунъёсысь тодосчиос, нылпи садъёсын ужасьёс пыриськизы. Толон соос Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садлэн ужан амалъёсыныз тодматскизы. Пӧлазы вал Светлана Добрякова но. Подиумын пичи кильтырнаос. Вылазы вашкала дӥськутэз учкыса вурем костюмъёс. Кузебай Герд нимо нылпи садын таӵе коллекция нырысетӥез. Дасяз но вуриз сое татысь ик удмурт кылъя дышетӥсь Надежда Сапожникова. Тани мон уйпал удмуртъёслэсь дэремъёссэс, удмурт дэремзэс лыдэ басьтыса, пиналъёслы но аслым но таӵе дэрем вури тани. Трос кылъемлыко улосын анай кылэз дышетон калыккуспо конференцилэн кыкетӥ ужан нуналэз Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садын ортчиз. Кызьы удмурт кылэз дышетон бордын ужало асьме воспитательёс, люкаськемъёс асьсэос дунъяны быгатӥзы. Просто удмурт кылын гинэ вераськыса нылпиосын, со ноку но уз пӧрмы. А вот нылпи котькыӵе интыын, дӥськутэ на, вераськонэ на, кыӵе ке арберие на, шудонэ на, вот пыӵато, озьы пыӵатӥськомы удмуртлыкез. Милям вань нуналмы, вторнике удмурт нуналмы. Ми сӥзиськом удмурт кыллы сое. Кылбуръёс, кырӟанъёс кырӟаськомы, вераськиськом удмуртсен тросгес, выриськом вераськыны. Ну, со сяна, нунал лумбыт, нунал тырлы вераськыны выриськомы удмурт кыллы, соослэн туж памятьсы зол, соос ваньзэ валало. Асьсэлэсь кылзэс пыӵатон бордын тыршо коми-пермяк улосвылын но. Соослэн но асьмелэн выллем югдур кылдэмын. Ӟучомен нылпиос тросгес луо. Озьы ке но, анай кылзэс дышетыны луонлыкъёссы котькуд нылпи садын ӧвӧл. Может быть, какая-то часть в педкадрах, как бы вот не все владеют на сегодняшний момент воспитатели коми-пермяцким языком, чтобы перейти на обучение. Но в других областях как бы мы стараемся дать региональный компонент детям. Таӵе ужрадъёс ик юртто ог-огзылэсь ужан амалъёссэс асэстыса, анай кылэз азинтон бордын тыршыны. Тани коми-пермякъёс ик ас кылынызы крезьгуро хрестоматиос потто, выжыкылъёссэс но фонограммае гожто. Кузебай Герд нимо гимназиын соослэсь амалзэс санэ басьтӥзы ини. Светлана Добрякова, Марсель Хабиров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Чернобыль атом электростанциын пуштон учыр луэм дырысен 27 ар тырме. Шукрес учырлэсь бервылъёссэ утялтонэ трос улосчиосмы но пыриськизы, тазалыксэс ыштӥзы. Соослэн элькунамы нимысьтыз огазеяськонзы ужа. Со пыр адямиос пӧртэм ласянь юрттэт басьтыны быгато. Туннэ элькун азьмуртлэн резиденцияз шукрес учырлэсь бервылъёссэ утялтонэ пыриськемъёслы кун данъетъёс сётъялозы. Арлы быдэ 26-тӥ оштолэзе чернобылецъёс Ижкарысь радиация авариосын быръемъёслы сӥзем синпелет доры люкасько. Туннэ но Горький урамын сылӥсь памятник вӧзын митинг ортчоз. Озьы ик Чернобыле ветлэмъёс но соослэн матысь адямиоссы Свято-Михайловский соборе Чернобыльский Спас оброс доры ветлыны быгато. Та оброс кылем арын гинэ вӧсямын вал. Табере та оброс доры сюсьтыл пуктыны вӧсяськыны луэ. Студентъёслы уж шедьтыны юрттозы. Ижкарысь техникая кун университетэз йылпумъясьёс понна туннэ уж интыосъя ярмарка ортчоз. Чакланъёсъя, отчы 40 пала огазеяськонъёс пыриськозы. Кылем арын ортчем ярмаркаен ӵошатыса, со 10-лы тросгес. Вылӥ дышетсконниез йылпумъясьёс понна ӧнерзыя уж шедьтон сюлмаськымон ужпум. Соин ик техникая университетын та ласянь рос-прос ужало. Дышетсконниын уже интыяськыны юрттонъя центр ужа. Отын студентъёслы ужъя рынокын тырмисьтэм ӧнерчиос сярысь ивортонъёс люкамын. Дышетскисьёслэн резюмеосынызы база кылдытэмын. Со уже интыяськонын бадӟым юрттэт сётоз, лыдъяло ӧнерчиос. Вормон нуналлы выль синпелет. Сарапул ёросысь Лагуново гуртын ожын быремъёслы сӥзем синпелетэз тупатъяны кутскизы. Та дырозь буре ваён инты куштӥськем чотын вал. Вылтусыз уродмемын, кенерез тӥяськемын. Табере памятник быдэсак выльдэмын луоз. Быдӟым ожын быремъёслы сӥзем синпелет гуртлэн шор сюлмаз интыяськемын. Кыдёкын ик ӧвӧл школа, вӧзаз клуб. Вормон нуналэ котькуд ар татын буре ваён ужрад ортчылэ. Туэ но дасяськонъёс кутскизы ни. Луэ митинг, пиналъёс дасясько, стихи дасяло, дасяло кырӟанъёс обязательно, обязательно тазартӥськомы та памятникез, сяська мерттӥськомы, если учкиськомы ке, куазь лэзе ке. Синпелетэз нош берло аръёсы рос-прос чакласез ӧй ни вал, кенерезлэн ӧсэз тӥяськиз, ожгарчиослэн нимъёсынызы пулъёсты пумен тӥяны кутскизы. Югдурез тупатыны кичӧлтӥсь луиз Кун Кенешысь депутат Андрей Шутов. Табере со нимъёс сьӧд гранит пул вылэ пыртэмын луозы, выльдӥськоз кенерез но брусчаткаез. Живые павшим обязаны вечно. И очень правильно, что поддерживается у нас вот это вот в народе чувство, потому что мы гордимся своей историей, гордимся своими дедами, и думаю, что так будет всегда. Андрей Шутовлэн аслаз но песятайёсыз ожын быризы. Соослэн подвигъёссы сярысь ноку уг вунэты, егитъёслы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатон сярысь но сюлмаське. Вормонлэсь дунзэ вунэтыны уг яра. Тани ӵукна понна ваньмыз. Нуналды чебер мед луоз. Ӟеч луэ.